8. Cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Mwyn cyflawni'r uchelgais cyffredinol hirdymor, a'r canlyniadau lefel uchel ar gyfer cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol addysgrifir yn adran 4, mae'r adran hon yn nodi'r canlyniadau rydym yn disgwyl ei gweld dros gyfnod o 10 mlynedd, o ganlyniadu'r camau rydym yn ei cymryd i sicrhau bod pobl anabl yn gallu cael mynediad at gyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol. Mae cyfiawnder ac amgylcheddau cefnogol yn cynnwys y themau canlynol, mynediad at gyfiawnder ac amgylcheddau hygyrch a chefnogol. Mynediad at gyfiawnder. Canlyniad 1, dylanwad ar bwerau ag edwyr yn ôl, mae profiadau pobl anabl o swyddogaethau ag edwyr yn ôl y systemau cyfreithiol a chyfiawnder yn gwella diolch i ymgysylltu parhaus a Llywodraeth y Deyrnas Unedig i hybu hawliau pobl anabl, gwasanaethau cymorth yn cael eu cydlynu'n well, a mynd ar drywydd canlyniadau gwell i'r rhai sy'n rhyngweithio ar bob cam o'r broses. Canlyniad 2, mynediad effeithiol at gyfiawnder sifil a throseddol, mae pobl anabl yng Nghymru yn cael eu haddysgu am eu hawliau mewn perthynas a chyfiawnder, boed hynny fel hawlydd, dioddefwr, trosedd neu droseddwr. Nhw hefyd yn cael mynediad at gyngor cyfreithiol a gweithdrefnau cwyno priodol a lleol sy'n gallu bydloni eu hanghenion gofal cymunedol, addysg, tai, mewnfudo a lloches, a bydd daliadau lles, lle bynnag maen nhw yng Nghymru. Canlyniad 3, trais, camdrin rhywiol a thrais domestig, mae gan bobl anabl sy'n ddioddefwyr neu goroeswyr trais, camdrin rhywiol a chamdrin domestig fynediad at wasanaethau ymatebol a chroes toriadol, o ansawdd uchel, sy'n cael eu harwain gan anghenion ac sy'n seiliedig ar gryfderau ledled Cymru. Canlyniad 4, deddfwriaeth sy'n cynrychioli, mae'r hawliau sydd wedi hymgorffori yng Nghonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau a'r model cymdeithasol o anabledd yn cael eu cydnabod mewn polisi a, lle bo hynny'n briodol ac yn bosibl, deddfwriaeth sy'n seiliedig ar yr adolygiad parhaus o'r ddeddfwriaeth bresennol. Canlyniad 5, tystiolaeth, drwy ymchwil annibynnol, dadansoddi data presennol, ac ymgysylltu ag asiantaethau partner. Mae canlyniadau a phrofiadau pobl anabl o'r systemau cyfreithiol a chyfiawnder yn cael eu deall yn well, ac mae sylfaen dystiolaeth gadarn yn cael ei darparu i gefnogi'r achos dros system hygyrch a chynhwysol. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthygl 5 o Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau, sy'n nodi bod pob unigolyn yn gyfartal gerbron y gyfraith a bod ganddo hawl i warchodaetha buddion cyfartal heb wahaniaethu. Mae'n mynnu bod gwledydd yn gwahardd gwahaniaethu ar sail anabledd ac yn sicrhau gwarchodaeth gyfreithiol gyfartal i bobl anabl. Mae troseddau casineb yn dal yn broblem sylweddol i bobl anabl ledled y Deyrnas Unedig, yn bennaf oherwydd rhagfarnau cymdeithasol parhaus a chamsyniadau am anabledd. Yn aml, nid yw unigolion yn rhoi gwybod am y troseddau hyn, yn rhannol oherwydd y gallai dioddefwyr ofni na fydd unrhyw un yn ei cymryd o ddifrif, neu efallai nad oes ganddynt hyder yn y systemau cymorth sydd ar gael. Ar ben hynny, weithiau, pobl sy'n agos at y dioddefwr sy'n gyfrifol am droseddau casineb yn erbyn pobl anabl, gan gymhlethu'r prosesau adrodd ac erlyn. Bod troseddau casineb a gofnodwyd gan yr heddlu yng Nghymru, lle roedd anabledd yn ffactor ysgogol wedi gostwng o £752 yn 2023 i £24 i £739 yn 2024 i 25, mae nifer y troseddau hyn yn dal yn anerbyniol o uchel. Yn ôl prif erlynydd y Goron ac Arweinydd Cenedlaethol troseddau casineb mewn ymchwilio i droseddau casineb yn erbyn pobl anabl a herlyn. Hate crime. Best Practice CPS, mae troseddau casineb anabledd yn un o'r mathau mwyaf treiddiol o droseddau casineb nad ydynt yn cael eu cofnodi'n ddigonol. Mae'n drosedd ddichellgar sy'n gallu amlygu ei hun mewn trais amlwg neu weithredoedd rhagfarnllyd sy'n targedau sy'n gallu bod yn gynnil ond yn niweidiol iawn. Mae effaith hyn ar unigolion a chymunedau yn parhau i fod yn bellgyrhaeddol ac yn ddwys. Rhaid i ni byrhau i gymryd camau i fynd i'r afel ar troseddau erchyll hyn a'i hatal, gan sicrhau bod pobl anabl yn cael eu gwarchod a'i cefnogi ar bob lefel o gymdeithas. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i herio'r camsyniadau hyn ac eirioli dros hawliau a diogelwch pobl anabl. Mwyn gwella'r ddealltwriaeth o droseddau casineb,
Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i gydweithio â sefydliadau pobl anabl i sicrhau bod gwybodaeth yn hygyrch, yn enwedig i bobl ag anableddau dysgu, ac i sicrhau bod pobl anabl yn gwybod beth yw troseddau casineb, yn gwybod sut i roi gwybod am y troseddau hyn, ac yn deall ble i gael cymorth. Ar ben hynny, bydd ymgyrch Llywodraeth Cymru, mae casineb yn brifo Cymru 2025 i 2027 yn canolbwyntio ar droseddau yn erbyn pobl anabl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod pobl anabl sydd wedi dioddef ac wedi goroesi troseddau yn cael mynediad cyfartal at wasanaethau ymatebol o ansawdd uchel ledled Cymru. Rydym hefyd wedi ymrwymo i eirioli dros well mynediad at ddata ar y boblogaeth anabl mewn carchardai, gan gynnwys merched o Gymru sydd yn y carchar yn Lloegr. Mae'r ymdrech hon yn hanfodol mwyn deall a mynd i'r afel ag anghenion pobl anabl mewn carchardau. Rydym yn gwybod bod pobl anabl, yn enwedig y rhai sy'n wahanol, yn cael eu gor-gynrychioli yn y system cyfiawnder troseddol. Mae hyfforddiant ar y model cymdeithasol o anabledd i staff yn bwysig mwyn meithrin amgylchedd cynhwysol a chefnogol i unigolion anabl yn y system gyfiawnder. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i sicrhau bod carcharorion yn cael eu hasesu'n briodol ac yn gynnar mwyn sicrhau mynediad cyfartal at addysg yng Nghymru. Rydym yn parhau i fuddsoddi yn y gwaith o gyflawni'r strategaeth trais yn erbyn menywod a cham-drin domestig a thrais rhywiol i roi cymorth a chyngor i ddioddefwyr ar hyd a lled Cymru drwy gyllid grant rhanbarthol. Ar ben hynny, bydd Llywodraeth Cymru'n adolygu'r ddarpariaeth o wasanaethau cymorth ar gyfer pobl anabl sydd wedi goroesi camdriniaeth yng Nghymru drwy ffrwd waith y dillt system gyfan cynaliadwy ar gyfer atal trais yn erbyn menywod, camdrin domestig a thrais rhywiol. Byddwn yn parhau i weithio gyda grŵp rhanddeiliaid iaith arwyddion Prydain a grwpiau pobl anabl i liwio'r gwaith o ddatblygu neu cyfieithu adnoddau diogelu yn unol a negeseuon, pynciau wneud yn y ddiau allweddol y maent wedi i dynodi'n flaenoriaeth iddynt. Bob 2 blynedd, bydd y camau hyn yn cael eu hadolygu a'i diweddaru fel ei bod yn adlewyrchu'r cynnydd sy'n cael ei wneud ar dysgu sy'n codi. Fel rhan o strwythwyr cyflawni'r strategaeth, mae gennym grŵp cynghori dioddefwyr a goroeswyr a grŵp cynghori plant a phobl ifanc, a byddwn yn parhau i weithio gyda rhanddeiliad menol ac allanol allweddol i roi cyhoeddusrwydd i gyfleoedd i ymuno ar grwpiau hyn neu i ymgysylltu mewn ffyrdd eraill i sicrhau bod plant ac oedolion anabl yn cael eu cynrychioli a bod eu lleisiau yn cael eu clywed. Mae fframwaith ansawdd gwybodaeth a chyngor Llywodraeth Cymru (IAQF) wedi ei ddylunio i helpu aelodau o'r cyhoedd i ddewis ffynonellau cymorth drwy roi sicrwydd bod gwasanaethau gwybodaeth a chyngor yn cynnig ymeriadau o ansawdd uchel. Mae'r fframwaith ansawdd gwybodaeth a chyngor Cymru yn canolbwyntio yn benodol ar bynciau cyngor lles cymdeithasol sy'n cefnogi'r nodau hyn yn uniongyrchol. Yn bwysicaf oll, bydd daliadau lles, cynhwysiant ariannol gan gynnwys cyngor ar ddyled ac arian, tai a digartrefedd, cyflogaeth, mewnfudo a gwahaniaethu. Bydd Llywodraeth Cymru'n parhau i gefnogi fframwaith ansawdd gwybodaeth a chyngor Cymru i sicrhau bod adnoddau ar gael i gefnogi fframwaith strategol o wasanaethau cyngor lles cymdeithasol ledled Cymru sy'n targedu grwpiau allweddol o'r boblogaeth, gan gynnwys pobl anabl, gan wella ei mynediad at gyngor lles cymdeithasol diduedd gyda sicrwydd ansawdd. Amgylcheddau hygyrch a chefnogol. Canlyniad 1, cymdeithas heb wahaniaethu, mae bwlio plant anabl mewn ysgolion, agweddau niweidiol a gwahaniaethol at bobl anabl, gan gynnwys stereoteipiau, yn cael eu herio ar lefel gymdeithasol, gan sicrhau cyd-ddealltwriaeth o hawliau, profiadau, anghenion a hanes pobl anabl i ysgogi diwylliant cynhwysiol, sy'n cael ei feithrin ledled y sector cyhoeddus, y sector preifat a'r trydydd sector i wella canlyniadau i bawb. Canlyniad 2, cefnogaeth i sefydliadau pobl anabl, mae gan sefydliadau pobl anabl ledled Cymru rôl strategol yn eirioli dros hawliau pobl anabl ac maen nhw'n cael eu cefnogi drwy'r cyllid, y capacity, a'r sicrwydd ariannol sy'n angenrheidiol i hybu eu heffaith gadarnhaol. Adlewyrchu'r ei gwerth harbenigedd yn y gefnogaeth a'r cyfleoedd a gant gan Lywodraeth Cymru a sefydliadau eraill, a'i rhan yn datblygu polisïau a gwasanaethau ar draws y sector cyhoeddus yng Nghymru. Canlyniad 3, gwasanaethau cyhoeddus cynhwysol.
Mae cyrff cyhoeddus yng Nghymru wedi cynyddu adnoddau, dealltwriaeth a phrofiad bywyd ar bob lefel i ymgorffori'r model cymdeithasol o anabledd a chynnal hawliau pobl anabl. Maen nhw hefyd yn cael eu dwyn i gyfrif yn erbyn dyletswydd cydraddoldeb y sector cyhoeddus gan gyrff arwain a chraffus sy'n sicrhau bod pobl anabl yn cael eu cynrychioli'n deg. Canlyniad 4, gwleidyddiaeth gynhwysol. Mae pobl anabl yng Nghymru yn cymryd rhan weithredol mewn bywyd gwleidyddol a chyhoeddus, sy'n cyfoethogi'r broses ddemocrataidd, gan arwain at Gymru fwy cyfiawn a theg. Canlyniad 5, Llywodraeth Cymru. Mae pobl anabl yng Nghymru yn cael eu cynrychioli gan lywodraeth sy'n ei gwerthfawrogi, yn ei deall ac yn ei parchu, gan ymgorffori hawliau pobl anabl mewn polisïau ac yn y gyfraith. Mae Llywodraeth Cymru'n defnyddio profiadau uniongyrchol wrth arwain a thrwy'r sefydliad i gyd, ac mae'n gweithio gyda rhanddeiliaid i sicrhau newid cymdeithasol sylweddol. Canlyniad 6, cynhwysiant digidol. Mae gan bawb yng Nghymru fynediad at yr offer digidol, y sgiliau digidol, sylfaenol a'r cysylltedd sydd eu hangen arnynt i gyrraedd safon ofynol ar gyfer bywyd digidol. Maen nhw'n cael eu grymuso i ddewis sut maen nhw'n defnyddio ac yn ymgysylltu â thechnoleg ddigidol mewn ffyrdd sy'n ystyrlon iddyn nhw. Mae hyn yn galluogi cyfranogiad llawn mewn cymdeithas, yn gwella llesiant, ac yn cefnogi Cymru sy'n fwy cynhwysol, teg a hyderus yn ddigidol. Mae'r canlyniadau uchod yn cyd-fynd ag erthyglau 9 ac 8 o gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau. Mae erthygl 9 o gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau pobl ag anableddau sy'n canolbwyntio ar hygyrchedd, gan bwysleisio'r angen i wledydd sicrhau bod pobl anabl yn gallu cael gafel ar wybodaeth, dosbarthu systemau a thechnolegau cyfathrebu a gwybodaeth hygyrch yn gynnar, mwyn i'r technolegau a'r systemau hyn fod ar gael am y gost isaf a gwasanaethau eraill, gan gynnwys gwasanaeth electronig. Mae erthygl 8 y confensiwn yn nodi bod angen i wledydd godi ymwybyddiaeth y gymdeithas o bobl anabl, mynd i'r afel y stereoteipiau a rhagfarnau, a hybu parch at ei hawliau a'i hirddas. Mae'r mesurau'n cynnwys ymgyrchoedd codi ymwybyddiaeth, y cyhoedd, fentre addysg, canllawiau ar gyfer y cyfryngau, a rhaglenni hyfforddi i feithrin canfyddiadau cadarnhaol ac ymwybyddiaeth gymdeithasol. Yn ein byd cynyddol ddigidol, mae allgau pobl anabl oherwydd diffyg technoleg hygyrch yn parhau i fod yn rhwystyr sylweddol i gydraddoldeb. Nid yw'r hygyrchedd wedi ystyried wrth gynllunio llawer o raglenni, ac mae hynny'n arwain at anawsterau o ran mynediad at drafnidiaeth, gwaith a hamdden. Mae tua 7% o oedolion yng Nghymru yn dal i gael eu hallgau'n ddigidol, ac mae'r newid i gymdeithas heb arian barod yn parhau i greu rhwystyr i lawer o bobl anabl. Mae Mencap Cymru'n dymuno gweld arian parod a chardiau yn cael eu derbyn mewn siopau a bwytau, mwyn sicrhau nad yw pobl anabl a phobl hŷn yn cael eu hallgau a bod neb yn gwahaniaethu yn ei herbyn. Mae'r diffyg technoleg hygyrch hwn yn rhwystro pobl anabl rhag gallu cymryd rhan lawn mewn gwahanol agweddau ar fywyd bob dydd, fel yn nodir yn Neddf Cydraddoldeb 2010. Rhaid gwneud addasiadau rhesymol i sicrhau bod pobl anabl yn cael mynediad cyfartal at y technolegau hyn. Fodd bynnag, heb technoleg hygyrch, mae potensial offer digidol i wella annibyniaeth a chynhwysiant yn cael ei golli, ac mae'r cylchoedd o allgau ac anghydraddoldeb yn parhau. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo drwy ei chynllun gweithredu strategol ar gyfer anabledd dysgu i adolygu'r defnydd priodol o dechnoleg ac opsiynau digidol mwyn ymgysylltu cymaint â phosibl â meithrin a gwella cysylltiadau i bobl ag anableddau dysgu. Mae Llywodraeth Cymru yn gweithio i sicrhau bod meddalwedd gynorthwyol Gymraeg briodol gan gynnwys adnabod llais a synthesis dwyieithog ar gael yn rhwyddi wella llesiant pobl anabl. Mae gan newyddiaduraeth, y cyfryngau cymdeithasol a'r diwydiant cyfryngau ei rôl hollbwysig yn y gwaith o lunio canfyddiadau ac agweddau'r cyhoedd at bobl anabl. Gall portreadau negyddol gyfrannu at ymweleiddio pobl anabl gan atgyfnerthu agweddau negyddol a chreu rhwystrau rhag cynhwysiant. Mae angen dull gweithredu gwybodus a chynhwysol sy'n tynnu sylw at gyflawniadau, hawliau a chyfraniadau pobl anabl mwyn gwella canlyniadau i bobl anabl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i godi ymwybyddiaeth y cyhoedd o wahaniaethu yn erbyn pobl anabl, i hybu agweddau cadarnhaol at bobl anabl,
ac i gydweithio ar rhanddeiliaid i sicrhau bod polisïau'n gynhwysol. Nod Llywodraeth Cymru yw parhau i integreiddio barn ac arbenigedd pobl anabl ym mhob agwedd ar gymdeithas, gan gynnwys strwythurau democrataidd lleol a chenedlaethol. Mae'n bwysig bod profiad uniongyrchol unigolion yn gallu lliwio trafodaeth a chanlyniadau, a bod hyn yn arwain at amgylchedd gwell a mwy cynhwysol i bobl anabl gymryd rhan weithredol yn y gwaith o lunio'r penderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywydau bob dydd. Mae ymgysylltu â phleidiau gwleidyddol a chefnogi mentrau ehangach sy'n ceisio cynyddu cynrychiolaeth pobl anabl mewn gwleidyddiaeth yn allweddol i sicrhau'r cyfranogiad gweithredol hwn, sy'n cael ei sbarduno gan barch rhwng y naill a'r llall. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i wneud y Senedd a Llywodraeth leol yn fwy amrywiol ac yn fwy cynrychioliadol o'r bobl maen nhw'n eu gwasanaethu. Mae pobl anabl yn debygol o wynebu costau uwch wrth geisio swyddi etholiadol oherwydd eu namau. Un o gamau allweddol ein rhaglen amrywiaeth mewn democratiaeth oedd cyflwyno ein cynllun peilot y gronfa mynediad i swyddi etholedig yng Nghymru. Cynhaliwyd gwerthusiad annibynnol o'r trefniadau, a daeth yr adroddiad i'r casgliad fod cefnogaeth aruthrol i'r gronfa ac y dylid ei chadw. Mae deddf etholiadau a chyrff etholedig Cymru 2024 yn adeiladu ar ein gwaith hyd yma ac yn cynnwys amrywiaeth o fesurau sydd arnod o greu amgylchedd gwleidyddol mwy cynhwysol. Mae hyn yn cynnwys y gofyniad i weinidogion Cymru sefydlu a chynnal cronfa i gefnogi ymgeiswyr anabl gyda'r costau ychwanegol sy'n gysylltiedig â sefyll mewn etholiad. Mae gwaith yn mynd rhagddo i gynnal y trefniadau hyn. Rydym wedi ymgynghori'n ddiweddar ar ganllawiau drafft i helpu pleidiau gwleidyddol cofrestredig yng Nghymru i wneud y canlynol. Datblygu, cyhoeddi a gweithredu strategaethau amrywiaeth a chynhwysiant ar gyfer etholiadau Cymreig, a'i hadolygu'n rheolaidd. Casglu a chyhoeddi gwybodaeth am amrywiaeth am ymgeiswyr ar gyfer etholiadau'r Senedd ac aelodau etholedig, a hefyd ystyried camau y gallant eu cymryd mewn perthynas â chwotâu gwirfoddol ar gyfer merched.